Atamo lok kom Alturu Candano, an acako kube ki Alturu con ma ka peko ma tye time i komwa kunu atite dok acwale ire jami ma tye time kunu ci kare ma Rwot kweri gitongo cinge ci an akube kwede acwalo cal eni bote kun alego ni okel olo yat mogo ka romo nonge manonok wek okony kwede ret ma Rwot kwero onongo. I kare ma en ogona cim ni etye redi me cito an abino ci wacito wa kwede wao kunu wanongo cing Rwot kweri gikwoyo ma opongo ma pe tye maber ci en macalo Arturo wa eni omyero kong kikel lega mo wek gin ma tye ka timme-ni kipeny i cing Lubanga. Ci kare ma waketo lega i ma watye i lega enoni madi bene pe woto ki cwinyo ot i nget centa kenyo ma mony woto ki ngwec me cito iye wan atye ka lega ma jami ma tye ka timme kunu pe tye maber cituacione rac Madi dong icane gipokke dano adek angwen gibino dong ka yenyo anga ma ginongo kene wek gineki ma pe dong gitye i wot madwong kit acon giwoto madwong-ngi ci omera macalo Arturo an apwoyo tutwal me diyo bene korwa me miyo kony ki ngat ma onongo awano ki me cito ka lok ki lwak bene ni gin ma tye ka timme-ni cwercwiny pa Acholi weng tye iye. Ma alego ni Lubanga bene ocung kwede wek ecwalo jami ma tye ada ka maleng obed tye. Pien ma wao kunu, wanongo cwiny dano onget, dano tye ki giniga maraco. Co en oce yelle odwoko cwiny dano cen ma angeyo ni olo ka nongo woto wang acel aryo mo kunu onongo ba kelo alokaloka. Ento kero kit ma omyero en owot kwede ene tye lapiny. Meno aye lok pa omera Arturo. Kit an aloko kwede i kome en eno apwoyo gin ma en otimo ki bene alege gum pien nongo ngat ma romo jale me cito wa kunu tek an apwoyo. Dano mapol ma an abedo akube kwedgi gin omyero giciti dano pe ye co en macalo Arturo Lubanga oyabo cwinye oweko oa ni wic ci ocito kunu dano mapol tutwal ma an akube kwede ma ka akwano akwana dwong. Ci en amine kwac ki gum ni Lubanga bene omedde gum pien ojalle oo wa kunu. Man aye gin ma an aloko macego cego. Makato ducu, o omera macalo.